Qu'il est beau le navire noir que le vent et cette brise même sur mon visage amènent tout droit en quelques instants du fond de la mer, quand il laisse tomber son antenne et tourne et se couche sur le côté. Qu'ils sont beaux, les pieds de celui qui, à travers l'immense plage de sable éblouissant, se met en devoir d'atteindre la patrie. Les pieds de celui qui annonce la victoire. Il vole sur ses pieds ailés, chassant la terre d'un orteil impétueux, et les vierges qui le regardent du haut de la colline voient 2 nuages de poussière tour à tour s'élever sous ses sandales. Et qu'il est beau, le fiancé, quand enfin, se tournant du Rhône, il apparaît le premier parmi la troupe équestre de ses frères, lui, entre tous les jeunes gens de son âge, le plus grand et le plus beau, vêtu d'armes qui jettent l'éclair. Ah, qu'il la prenne déracinée et perdant l'âme entre ses bras, comme une grande urne pleine d'un vin sans prix que l'on met debout pour la table d'un dieu, oscillant sur sa pointe aiguë. Car à quoi sert d'être une femme, sinon pour être cueillie? Et cette rose, sinon pour être dévorée? Et d'être jamais né, sinon pour être un autre et la proie d'un puissant lion. Ah, qu'il me prenne sur son cœur, et jamais ses bras ne me paraîtront trop durs, et qu'il me tue s'il veut, pourvu qu'il ne me laisse point échapper. Que d'autres louent la rose, et moi je louerai l'homme libre, imprenable, inattendu, le mâle, le maître, le premier, l'animateur, l'homme qui a reçu de Dieu même origine et ne relève que de lui seul. Et le bonheur est une forte prison. Mais à quoi servirait la coupe close de ce lac enchanté? Et les raies de cette nuit d'amour où le pas du soleil même prêt à revenir hésite? S'il n'y avait le Rhône, je le sais, pour nous en faire sortir, et les sonnantes eaux de ce fleuve armé qu'aucun rivage ne captive. Ce n'est point de la terre qu'il sort, c'est du ciel qu'il descend directement. Et voyez autour de nous, l'Europe autour de nous, de toutes parts pour le recueillir profondément exfolié, se lever et s'ouvrir comme une rose immense, la terre jusqu'au suprême glacier du ciel même liminaire, avec ses longs pans de murs concentriques l'un sur l'autre, se lever et s'ouvrir comme une cité en ruine et comme une rose dévastée.